tingkum, sacrament kanzi gene, chi sacrament kanzi peu ne, hangkat pi, kedim niam deibe, chi tau pi lau. Lungnei pi. Chi tau ne kedim bei lau. Langdui peu. Pa sui mei ge sua kai ni ku lau da. Ai wi lungnei ga sle pa kai lu ze, ketoi bei lau da. Mei ge sua ne chi pi kerang chai nang tau chi da na. Pa da keu ka zi, le, temei tei, ya, zi o, zi o, zi o. Ala te ku ne pe lu pe la. Rup, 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 rup. Sacrament dui ke ne, kum de sacrament ne pe. Mi hangkat ki ge, miaune deset, kangkupe tau ki lau. Tau kia. Kosa peki. Abaleki. Nuka ye kosa pe hang ma. Pa bok la lo ni ni. Chidu lockdown ting, pe bok peri. Peki yang keu di ga. Miaune na. Hezai pi keme de la. Ncha ya ge keme de la. Chige a ba ne tekam lu de. Hangkat, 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 ketum gu ling. Teke gu su tew su lo, pa na tew la. Chige TV program du ga tew tew bei. Se dige miaune deset. Apa. Me ku tew ra ya. Heza peki brand da le wang lai ta le. A chige, mâ ga peki gu peu, peu lang, be pui de lo da miau pui, miaune ruage. Chipau pui da nai du la rei. Mâ kedau ra mâ ngau kesang ta da. Leu du chipau pui a la rei. Peteu teu bei, a lu da. Za, chi du. Pe zi du. Anila. Na chize, kau kuane lau, dege, Latin kuane. Latin kuane, Anila, teba, ani, teba, heza. Latin kuage, Anila kia dau gu. Ama chi ram ge. La, teba, tewpui. Heza tewpui. Anila. Mei kesang lei ga. Ne, chune tew ze. Ta tew ta de cha. Chipau, Anila ze. Kampam run de cha. Ndamai, a tew zi ne ne na. Ko sap tu lei ne na. Peki ne lei ge se, kam le ba. Chi me lei, azang pui ai. Tak tew ba tew ta lei. Chok, tak tew mang kon tu lei ba. Rampam run ne lei. Kau ne di chu sang ai tu ra lau. Pia la rei, nta. Kereu ke, kereu kena le tew ra ze, kena la rei. Mi hangkat pui ge, henai kum Christmas bazar tat lu ze, Dimapur Christmas bazar tat lu ze, pi chu bang lui lau da. Lui lu wang keloa ge, kai pie dege, hezam pei kena. Chi tau lau. Hi kam le. Chize, Dimapur ne lu lu wang kau da, keloa wangchang kai pie ge hezam pei kena la lei lei kau. Hangkapeu ge, light fitting tew ze, wire ria ze, pemui ne ngki lu ze, pemui ne ngki lu, chi wire ria ze, kakesak ne, chi wire ze ngki ga, kai dege mak ga, light ze wang dau dai ga. Apau lui ne, chi wire ria ze pa ze, kesakbe tri ai, light ne kakesangbe tri ai, dege pelui pebang kok tat lu kane, sek! Kai, pebang kok sia dibe chau lau. Leiwangbe. Pune pe lame cake pang. Penai lame bang kok sia dai. Pepeu sai pru tew ai dai. Idong ga sang le. Azang ki kelung de. Tau di ne nga ma sia le. Hangkat ki ge. Ngkia i lang tew ne. Ya berua gu du yang sui. Ngkia i gi lu le sang ma. Yang sang prai. Tew ibe lang lei na. Kane lang kiu la tew ma lei ka. Lang tew dai su du pelui. Lang tew. Kechui a tew sia ni kau gum. Kian ra. Lam tak tew ze. Kenam ram lei ze keleu ya. Nai ka la. Ma ga. Ma si chi kai pe ne ga ka tei lau ga. Kia yi lang ba heng. Kenam ne, domestic tew wang ga. Kia ne pe tong ba, bi le ta poi. Ke ge ya dai ka lei. Pe te bi ta. Ki chau ki lau. Chau kia. Nri lu ki. Age, nri lu ni a chi lau da ni. Kedam lei da, ting kia yi lang mai de ga, ya ba tak. Ram ne lang ma, tew ma nang lang ma, ya sang lei. Lei ya, eu le, dam tak kurun cha. Chi, pe pui lei da. Ya, du da, tak dam lei da. Ai, pe lei tew dai ge pening ga lau da. Kia yi lang ma. Pui zun, le fo ke kru pa, kru pa lung keng sun, pelam ne de, ne dong si si wang ne. Kia ne tu ba di ba pro. Ai, ya mak le. Ya, sang lei soi. Ai, kala zama si pi wang sila. Ni ge top ra ge kam. Alu ati. Rang lui mu te lo la. Ko ke, ke ne group zun, ke ma. Alu. Rang na. Nama te ka prai. Ni wa nai phak. Ka prai, ni wa nai phak. Hang e. Nsa kat. Sa ka pra. Ni su phak. Keleu sang e de sila. Mi hangkapeu ge. Pasek kene. Kedui balti ge. Peba sungga. Ai ge. Ba nu di be chau la. Chau la. Wang ze, wang ze. Wang ze da. Zina kecheu lei wa. Ai stam puang ne dai ne puang kena da da. Kekei de lei chu ne da wang da. Ketui ne ba su mai ne ba no da. Atui, atui, kekei ne pia tau na. Ketui kei ne pia lei na. Keki ge pau lei puang ze. Asu chine pai, chine pai ke la. Mâ zu mak lei, i lamui lei, tai bau, nung tei sau. Hangsam ne, lum kulong lei na mi tingkang pei ai. Hang kau za, mi tingkang ai ge, be pu ki pang gap, ra hang na. Kang na dui ka ge, su mai, pin ba mo ra. Ang kuam nu Christmas tu ra wang. Ba kos nu ba mo de ya. Dau de mei.